De la poesia per las sortidas en occitan. Es l'autora Aurélia Lassaque que ven de sortir un recuèlh novèl de poèmas, polit e poderós e accessible pels beocians que sèm. Abòrda aicí un ventalh de tèmas que van de l'amor a la mòrt. Los mots d'Aurélia Lassaque resonan en nosautres encara per d'oras e de jorns après aver tornat barrar son recuèlh. Ai besonh d'un amic, amb lo qual s'amaga pas, que flaüte. Qu'escriga de poesia. Que se crega filosòf. Besonh d'un amic. Per viure una vida meravilhosa. Un autre monde que le mien es una polida capitada literària. Escrich en occitan o en francés, cada poèma es adaptat dins l'autra lenga, navigam aital entre las doas versions, los dos monds, amé delectacion. Un autre monde que le mien, un convit a descobrir lo mond d'Aurélia Lassaque, poetessa carcinòla e internacionala, que fa viatjar la lenga d'òc sens se preocupar de las frontièras.